Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mai Wellington mo lenei taeao le aso 8 o Tesema 2023. Ua tofia le tamaitai Samoa o Doctor Siautu Alefaio e avea ma uluai Polofesa Pasefika o Mataupu Tau le Mafaufau po o le Psychology i le Iunivesite o Otago. O le a amata ona galue Doctor Alefaio i Otago ia Fepuari le tausaga fou, ma sa talia ma le loto maualalo ma avea ma faamalosiau ia te ia le tofiga ua faamanuiaina e galue ai. I se pepa o faamatalaga mai le University, o se isi lea faailoga e atagia ai le faatauaina e le University o tagata Pasefika e ala i le faaaogaina o tomai. O Alefaio na soifua ane i Dunedin ma o lona tupuaga o Samoa. O ona tomai e i mataupu tau le mafaufau, fesoasoani i mea e faia e tagata e fesoasoani ai i le suiga o le tau ma faaleleia mai faalavelave faalenatura. O le itula e 10 i le taeao nei o le a patipatia ai le 100 tausaga talu ona faigaluega ni fomai se toalua i le falemai tele i Wellington. O le fomai po o le nurse ia Jenny Kendall ua 48 ma ona tupu tausaga talu ona faigaluega faafomai i Wellington talu mai le 1968, ma na amata o se fomai i le potu e fai ai faata. O le tamaitai ia Silaina Sione sa malaga mai i Samoa ua avea ma fomai, ma e 52 tausaga o faigaluega i Wellington mai le 59 tausaga o avea ma fomai. I se molimau a Jenny, e faapea e galulue faatasi i laua, fesoasoania'i, ma o le naunautaiga lava ia fesoasoani i tagata gasegase. Ua faafaigofie galuega i le taimi nei pe a faatusatusa i tausaga ua mavae, ona o le vave o le tekonolosi pei ona faaalia e Silaina. O nisi o faafitauli ma luitau na feagai ma i laua i le galuega, o le faafaigatā lea ona faamalie manaoga ma mea e mananao i ai fomai pe a faaoo atu ni o latou leo i pulega. Peitai, na faaauau pea le fiafia e faigaluega ona o le fia tautua. E le o i ai se faamoemoe e malōlō litaea ai i laua mo se taimi lata mai pei ona i ai i lipoti. Na faatumulia luma le Maota o le Palemene ananafi i tagata e tutū faatasi ma lagolagoina Isaraelu. O Brian Tamaki na taitaiina le solo ma na valaau i le Minisita o le Vai Fafo Vaovasa Manaia Winston Peters e taofia le valaau mo le taofiga o le taua i Gaza. Na faafetaia e Tamaki le pati a le ACT mo le taulimaina o lana talosaga e faapea ia faaigoaina pe taua faalapotopotoga a le Hamas ma le Hezbollah o le au faatupu faalavelave. E tusa ma le 700 tagata na vaaia o lo o umia tagavai o Isaraelu ma sa faatinoina sivatau i luma le Palemene. Ina ua fesiligia e le Leitio Niu Sila nisi sa i ai i le solo tetee i le mafuaaga na auai ai i le solo, na tali ane o latou e tutū faatasi mo le mea moni. O fafo ane o le Faamasinoga Faaitumalo a Wellington, na fai ai foi se solo tetee a tagata e lagolagoina Palesitina. Na vaaia laupapa e tusia ai le mananao ia taofia le taua i Gaza mo se filemu. Ua fautuaina e nisi o faipisinisi i Waikato le lautele ia tautuanā ma mataalia i tupe pepa pepelo aemaise le Kerisimasi i faigameaalofa ma faatauga. E tele faleoloa i Waikato na maua ai tupe pepa faafoliga amata mai le masina o Oketopa. Na maua ai tupe tau faavalea i fale falaoa ma le tele o isi pisinisi. O le Aso Gafua o le vaiaso nei na oo atu ai se alii i le fale falaoa ma faatau se muffin e faaaoga ai se tupe pepelo $100. Ma na toe faafoi ai e le faatauoloa le silia ma le $90 o lana sui, peitai, na maua mulimuli e le faatauoloa e le o se tupe moni ma lipotia loa i leoleo. O lo o valoia e le aufaitofa o le tamaoaiga o Niu Sila e ono toe faaopoopo le isi $70 i le paketi a le aiga i ona tulaga masani mo faatauga i le tausaga fou. O le siitia o tupe tului ma tau o oloa o le a aafia ai paketi a aiga, pei ona i ai i ripoti a le ASB. O le a i ai se faafitauli e ono feagai ma aiga i le faasoasoaina o tupe i le lumanai, ma o le a tele ina faateia tagata faatau i le siitia i luga o tau oloa faapea meaafale. E 5.6% na tele gese ai le siitaga o le tau o oloa i le 3 masina e oo mai ia Setema, mai le 7.4% na saoasaoa ai le siitaga i le tausaga talu ai. Na faaalia e le faitofa o le tamaoaiga Mark Smith, o tagata e pito aafia i ia suiga ma siitaga, o tagata o lo o totogi mokesi, ona o le toe iloiloga ma le toe faafouga o tului mo fale, o le a ono i ai se suiga i paketi a aiga. Ua toe tuu atu le faatuatuaga a le Minisita o Leoleo fou Mark Mitchell i le Komesina o Leoleo Andrew Costa, e ui i sana saunoaga e faapea, e na te le i faatuatuaina Costa a o i lalo o le faigamalo a le Labour. E 70% le lagolago a tagata lautele i leoleo, pei ona saunoa le Komesina, ma ua sauni e faataunuu ona tiute ma matafaioi mo le Matagaluega i lalo le taitaiga a le faigamalo soofaatasi. E toalua tagata malaga mai Brazil ua alokaina ona o le aumai faananā o pauta o le cocaine i totonu o atopau e tusa ma le 5 kilokalama le mamafa ma lona tau aofa'i e oo i le 2.2 miliona tālā na maua i le malae vaalele faava-o-Malo i Aukilani. ʻO Ben Hur Martin, 23 tausaga le matua na maua iā Aperila ma na lau ananafi lona iuga e faafalepuipui ai mo tausaga e ono. 29 tausaga o le tamaitai iā Miss dos Santos na lokaina fo'i mo le aumai faananā o cocaine ma e malaga uma mai i Brazil. E ono toe paʻū le tau o le suauu i le tau mafanafana e ono lē faataunuuina ai valoaga na valoia ai le sii maualuga o le tau o le suauu na valoia e le AA e ono oo atu i le $3.50 i le lita penisini. Peitai, e silia ma le 20% o le a paʻū ai le tau o le suauu amata atu i le masina o Ianuari. I faamaumauga a le GASB i le taeao ananafi, o tau o lo o taatele i pamu penisini i le atunuu, e $2.76 i le lita le tau o le penisini 91, $2.96 le 95, $3.08 le penisini 98, ma le kiso e $2.19 i le lita. O tau uma ia ua paʻū mai le 4 masina talu ai, pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila. O lo o i ai se naunautaiga i le aiga o Jamie Kaiwai mai Gisborne ia maua se tali mai i le toe iloiloina o le suesuega o le mataupu iā Kaiwai, lea o lo o le iloa pea talu le 4 tausaga talu ai. O le aso 10 o Oketopa 2019 na maua ai lana taavale ma le kī i le uafu i Tolaga Bay. E le o i ai ni masalosaloga o leoleo i le le iloa o lea tamaitai, peitai, o le talitonuga o lona aiga ua maliu mai i se tagata na faaoo maliu i ai. Ua toe amatalia iloiloga i lea mataupu pei ona talosagaina e le aiga o Kaiwai. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.